Ыраас таптал уонна имэҥ үлүскэнэ мин сүрэхпэр тэҥҥэ миэстэ булалларын саныы түстэхпинэ олус да сөҕөбүн. Арай тоҕо итиннигин кыайан баһарбаппын. Ити хоһоонун тылларыгар эппитин курдук таайыллыбатах таабырын буолан кини уйан дууһата аҕыйах хонуктааҕыта күн сириттэн күрэммитэ. Бу хоһоон суһумугар сууламмыт кэрэ киһи Руслан Николаевич Платонов тыллара. Кини баара буоллар бука бу күннэргэ көмүс күһүн араҕас сэбирдэхтэрин көмүс дуолга суулуу тутан хоһоон ырыа гынан көччүтэ көтүтүөх этэ. Кэрэ киһи суруналыыс, бэчээт туйгуна, гражданскай килбиэнин иһин бэлиэ хаһаайына Руслан Николаевич Платонов сырдык аатыгар бүгүн биһиги кини олоҕун айар үлэтин сиһилии ахтан санаан аһыахпыт. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар Руслан Николаевич Платоновы кытта алтыспыт биир идэлээхтэрэ, чугас дьоно кэлэн олороллор. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттарбыт анаан-минээн Горнай улууһуттан кэллилэр. Биһиги студиябытыгар бүгүн Руслан Николаевич огдообото, общественник, библиотекарь идэлээх Аида Власьевна Платонова кэлэн олорор. Уонна Күннэй Васильевна Алексеева Үлэ күүһэ хаһыат сүрүннүүр редактора Руслан Николаевич өр кэм бу хаһыакка үлэлээн айымньылаахтык биир үтүө сылларын, кэмнэрин, түгэннэрин атаарбыт дьоллоох хити кэмнэр этилэр. Уонна Анна Владимировна Иванова Горнай улууһун библиотекаларын кииннэммит ситимин дириэктэрэ. Дьэ кырдьык, киһи олоҕо чахчы даҕаны дьылҕатыттан, кини аналыттан тутулуктаах, киһи барахсан бүгүн баар, оттон ханнык эрэ кэмҥэ олохтон суураллар дьылҕалаах диэн. Ол эрэн бэйэтин кэнниттэн айар үлэтин хаалларбыт киһи, үтүөнү, сырдыгы оҥорбут киһи уһун үйэлээх диэн этэллэр. Онон бүгүн биһиги Руслан Николаевич Платонов айымньылаах үлэтин, үйэлээх үлэтин истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахпыт. Дьэ кини хайдах киһитэй? Оччолорго эһиги Аида Власьевна эдэр сылдьан бастаан ханна билсибиккитий? Ол иннинэ кини хоһоон суруйар этэ дуо? Эйиэхэ анаабыт элбэх кинигэтин, хоһооннорун биһиги дьэ истэн, сөҕөн турабыт, баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин кэргэним Руслан Николаевич туох хоһоону хойут суруйар буолбута. Кинини мин дьоллоох киһи диэн диэн ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ кини суруйар аналын сөпкө талан, сөпкө табыллан ити суруйар аартыкка үктэнэн элбэх хоһооннору суруйар суруйан хаалларда уонна биһиэхэ өйдөбүнньүк буолан хааллылар. Руслан бэйэтэ оҕо сааһа Өлүөхүмэҕэ ааспыта, онно кини улахан дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Кини аҕата Николай Александрович Платонов, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, советскай партийнай үлэһит, ийэтэ Наталья Семеновна Платонова, герой ийэ. Кини улахан дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ, 10 оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕоннон төрөөбүтэ. Онтон кини этэр буоллахха кини аҕата суруйар идэлээх этэ, онон кини эмиэ кини туйаҕын хатаран ити суруйар идэҕэ уһаарыллан бу Горнай курдук сиргэ кэлэн бу сахалыы тыллаах нэһилиэнньэҕэ сахалыы тыла-өһө байан-тайан бу маннык элбэх 12 кинигэ автора буолбутуттан мин үөрэбин уонна киэн туттабын. Кини ити аҕатын тумнаан Ньукулай Платонову тумнаан өссө спорка сыһыаннаах эбит дии. Өлүөхүмэҕэ ити көҥүл тустууга чемпионнээн диэн чөл олоҕу өрө туппут киһи. Итини утумнуур эбит дии. Айар үлэтин эмиэ аҕатыттан ыллаҕа дии. Оннук курдук. Дьэ ити айар үлэтигэр утумнанан кини биир хоһоонугар эппитэ баар ээ. Түүннэри да утуппат биир кэм суруй да суруй, кыратык да сынньаппат тылы мускуй да мускуй. Ити эппит тылларын бука Күнэ Васильевна эн хаһыакка үлэлиир кэмҥэ эмиэ бэлиэтии көрбүт буолуохтааххын. Эн үлэлии кэлэргэр дьэ кини настаабынньык быһыытынан эйигин айар үлэҕэ утумнаабыт киһи. Хайдах этэй ол кэмнэр? Оннук. Мин аан бастаан 2005 сыллаахха редакцияҕа үөрэхпин бүтэрэммин кэлэрбэр Руслан Николаевич үлэлии сылдьар кэмэ, оттон эрдэттэн үлэлии сырыттаҕа дии. Онон онно буонна биһини хаамый бу хаһыатка өптөөхтүк ыстатыйа тутула хайдах буолуохтааҕар, нууччалыыттан сахалыы хайдах тылбаастыахтаахпытыгар үөрэппит наставниктарбытыттан биирдэстэрэ буолар. Кини буонна биир хаамый үтүө хаачыстыбата диэн оҕону кытта оҕо, эдэри кытта эдэр, кырдьаҕас киһини кытта кырдьаҕас киһи буолар. Наһаа бэһиэлэй. Ол иһин даҕаны биһиэхэ редакцияҕа үлэлии кэлбит эдэр суруналыыстар, практиканнар хаамый тапсар, хаамый бииргэ алтыһар киһибит Руслан Николаевич этэ. Дьити хаһыатыгар тапталлаах үлэ күүһүгэр төһө өр үлэлээн ааспытай? Кини 1976 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта, аан бастаан радиокорреспонденынан саҕалаабыта. Ол кэнниттэн олус уһуннук 44 сыл тухары үлэлээбитэ. Бу радио корреспонденттан, корректортан, эппиэт секретаринэн уһун кэмҥэ олус таһаарыылаахтык уонна айымньылаахтык биһиэхэ холобур буолардыы үлэлээбитэ. Дьэ чахчы бу бэйэтин аналын булбут уонна айар киһи быһыытынан бу хаһыат оттон улуус сайдыытын социально-экономическай балаһыанньатын көрдөрөр улахан кыһатыгар күүс тирэх уурбут киһи Руслан Николаевич Платонов. Дьоттон айар үлэһит быһыытынан кинигэлэрин, хоһооннорун чочуйан таһаарыытыгар биллэн турар библиотекаҕа ити кинигэлэри ырытыы, ааҕааччыларга тиэрдии биллэн турар эһиги тэрилтэҕэ тиһинэн ааспыта чуолкай. Онон дьэ бүгүн биһиги студиябытыгар бу Горнай улууһун кииннэммит библиотекаларын ситимин салайааччыта буоларын быһыытынан баһаалыста Анна Владимировна. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах радионы истээччилэр, телевизоры көрөөччүлэр. Оттон бу Руслан Николаевич кырдьык биһиги библиотекабыт хаамай чугас доҕоро этэ. Кини ааҕааччы да быһыытынан биһиэхэ сылдьааччы. Ол курдук кини хаамай сөбүлээн ааҕар кинигэлэрэ история буолар. Кини бэйэтэ идэтэ историк. Ол иһин историческай кинигэлэри олох эккирэтэ сылдьан ааҕар этэ. Уонна оттон тэрээһиннэрбитигэр ити литературнай тэрээһиннэрбитигэр кэлэн кыттыыны ылан уонна ырытыылары оҥорон киэргэтэн ааһарыттан сүрдээх үчүгэй бөҕө буллаҕа дии. Төһө элбэх кинигэлээҕий бүгүн бу студияҕа илдьэ кэлбит кинигэлэриҥ? Оттон бу биһиги кинигэбит фондатыгар, библиотекабыт фондатыгар кини 12 кинигэтэ баар. Бу аан бастакы тахсыбыт кинигэтэ 2002 сыллаахха Үлэ күүһэ хаһыат библиотечкатын иһинэн таххыбыта. Уһуй таптал ырыатыгар диэн бу бастакы кинигэтэ буолар. Ол кэнниттэн бу сыллата 2000 ол курдук 5 сылга, 6 сылга, 8 сылга, 9, 12 сылга бу библиотечка иһинэн барыта таһаартаабыт кинигэлэрэ бааллар. Маннык чараас дьоҕус кинигэлэр. Уонна ити кинигэлэр ааттарын даҕаны көрдөххө олоххо таптал, кэрэни кэрэхсээн көрөр ис хоһоонноох диэн этиэххэ сөп дии. Оннук ааха. Отон кини били кэрэҥ арга таптал ону хоһуйбут киһи буолар сеп. Оннук Били кими Петр Тобуроков этэллэр этэ дии тапталы хоһуйбут поэт диэн. Ол курдук биһиги улууспутугар эмиэ бу Руслан Николаевич тапталы таҥара оҥостон хоһуйбут киһи буолар сөп. Уоннаттан бу кэнники сылларга таһааттарбыт кинигэтэ алта кинигэ баар. Бу бүтэһик тахсыбыт кинигэтэ Кэм тыына уххана диэн ааттаах. Бу буоллаҕына айар кинигэ кыһатыгар таххыбыта. Бу манна бу айар үлэһиттэрэ тахханнар отон көрсүһүү тэрийбиттэрэ айар кинигэ таһааттарын баҕалаах дьоннору ону Руслан Николаевиһы ыҥыра сылдьыбытым. Ону Руслан Николаевич били кинигэ бу кинигэ таххар буолбутугар дьэ айардары кытта кэпсэтэн-ипсэтэн туохтан наһаа астыммыта, миэхэ махтаммыта аҕай. Дьэчигэ ити курдук эн сүрэххэр кини бу махтал тылларын иҥэрэ сылдьарыҥ оттон санааҕар үчүгэй буоллаҕа дии. Сөп. Дьэ, билигин биһиги бу аһаҕас эфирбитигэр оччотооҕу кэмнэри ханаан Руслан Николаевич Платонов оччолорго үлэ күүһэ хаһыатыгар 70 сылларга үлэҕэ киирэргэр үлэҕэ ылбыт киһи Уйгуров Николай этэ, Николай Михайлович. Кини кыыһа бүгүн биһиэхэ Павлина Николаевна Уйгурова аһаҕас эфиргэ холбонор үтүө күнүнэн. Дорообо. Павлина Николаевна биһигини истэҕин? Павлина Уйгурова эрийэбин уонна туох диэн наһаа долгуйабын ахан олох туох ким ийэбинэн эбэм Павла Семеновна. Уонна Руслан уолун ийэтин аҕата бииргэ төрөөбүт эдьиийдии бырааттар эбит этилэр. Онон студия кэлэн олорор Аида Власьевнаны кытта чугас эдьиийдии балыс буоларбыт. Оннук эбит дии. Онон буллаҕына Оттон ити бары эдэр ыччаттар курдук эдэр дьоннор кинилэр били күһүн ровно абитура иһин бүппүт кэмигэр ыччат син биир бил парчан үҥкүүгэ сылдьаллар этэ. Ол кэмҥэ кинилэр биирдэ көрсө Руслан хараҕын бырахпыт этэ. Онтон биирдэ олбор это били парча киирэн рядом киирэннэр онтон билсэн балайда табаарыстаспыттара. Онтон дьэ күһүөрү этэ. Онтон сааһыары буоллаҕына Руслан туох этии киллэрэн ыал буолабын диэн байбата билиитэ буолбута. Ону буоллаҕына туохха иккис Нөрүктайга Өлүөхмэҕэ барыы буолбута. Онуттан биһиги ким Аида Власьевна аҕата биһи таайбыт Власий Семенович Алексеев диэн кинини өйөөммүттэринэ сватья буолан тиийдибит. Ол биһиги таайбыт буоллаҕына сэрии кыттыылааҕа. Сэрии кэмигэр байыаннай медигынан сэриини ааччыта аха уонна кэнники кэлэн Мэрдьэстээх уже аны учууталлаабыта. Дьэ, кырдьык эн кинилэр тапталларын билбит уоннаттан кинилэр олохторун, олох оҥостор кэмнэрин бүгүн бу биһиги ахтан санаан аһар аһаҕас эфирбитигэр кэпсээбитиҥ олус үчүгэй биһиэхэ махтанабыт. Гурий Николаевна, оннуттан аҕыйах тылынан бу Руслан Николаевич киһи киэнэ кэрэмэһэ диэн тылга этиигэ тугу этиэххиний? Аты Руслан олус сэмэй, үтүө санаалаах, чөл олохтоох, аныгы кэм махталлаах киһитэ этэ. Уоннаттан бу туох этот самый биһиги аҕабытыгар тухары туох махталлаах уонна үчүгэй хоһоон суруйбут этэ. Ону биһиги дьиэ кэргэммитигэр дьоммут сүүс саастарын туолуохтаахтарыгар анаан кинигэ таһаарбыппыт. Ол онно болоруона Аатын Руслан хоһоонуттан быраатын булан үөрэн-көтөн аат быһаарылынна диэн буолбута уонна ол комсомол кынаттаан партия эрчимнээн диэн кинигэҕэ Руслан ол махтаммыта эмиэ баар ахтыы үчүгэй баты суруйбута. Үчүгэй биһиэхэ махтанабыт. Махтанабыт. Аха, Полина Николаевна, бу бүгүн аһаҕас эфиргэ ити этэн аһарбытын курдук, эн билигин Аида Власьевна, бу кэргэниҥ хоһооннорун эйиэхэ анаабыт, эйиэхэ эппит тылларыттан тугу ахтан санаан ааһыаҥ этэй? Холобур, дьэ, бу айар үлэтэ биллэн турар, чугас киһитигэр анаммыт буолан сөпчэкиннэри сиринэ туох диэн саныыгын? Оннук. Оттон бу маннык бу истиҥ иэйии сылааһынан диэн кинигэтигэр бу 2014 сыллаахха сайдам издательствотыгар таһаарбыт кинигэтигэр манна эпиграф курдук суруйбут дии. Эн тапталыҥ уота холбоммоту холбоон, этиллэ илиги сатаан этиттэрэн, айар күүрээн кутаатыгар уһаараммын, хоһоон уран тылын сэргэтин туруорабын дии. Тыый, дьэ хайдахтаах курдук уйан киһини долгутар тылларый. Кини айымньыларын хайдах ылынарларый? Бу ааҕааччылар кини айымньытын сөбүлүүр улуус олохтоохторо. Оттон Руслан Николаевич юбилейдарын биһиги библиотекаҕа хайаан даҕаны бэлиэтээччибит сөп. Ол курдук оттон ааҕааччылары мунньаммыт, литературнай киэһэ тэрийээччибит. Онно дьоттон Руслан Николаевич хоһооннорун ааҕан, ырыаларын ыллаан, ырыа булбут эмиэ хоһооннордоох эб. Ол курдук онтон наһаа үчүгэй истиҥ иэйиилээх хоһооннору Атын киэһэни тэрийэн ыытааччыбыт, ол курдук былырыын аҕай бу 70 сааһын туолбута кини. Ол юбилейын ыыппыппыт. Уоннаттан дьикти диэн онно арай уоппут баран хаалла. Онон чүмэчиннэн ол хоһоон киэһэтэ буолбута. Онон оттон хайыахпытый таптал туһунан чүмэчигэ олорон кэпсэппиппит. Дьиҥнээх таптал киэһэтэ поэзия үтүө түгэнэ буолан ааспыта. Кини бэйэтэ оттон маннык махталлаах баҕай буолааччы. Бу холобура бу кинигэ буоллаҕына улуус үбүнэн көмөлөспүтэ бу кинигэ таххарыгар. Уонна оттон уопсайынан кинигэлэр буоллаҕына оттон ааҕыллар бөҕө буоллахтара дии. Батта ама ким бу таптал туһунан аахпат буолуоҕай? Ол иһин кини бэйэтин хоһоонугар этэн турар дии бу сыра-сылба бараннар хоһоон сол да кыайтарбат ыһыллаҕас строкалар сүһүөхтэрэ тахсыспат диэн. Дьэ итинник кини уйаҕастык уонна хас биирдии тылга болҕомтолоохтук сыһыаннаһар эбит дии. Күнэ Васильевна кини суруйар даҕаны хаһыакка үлэтигэр ити арааһа бэлиэтэнэрэ буолуо. Тылга болҕомто. Оннук аһа. Ону таһынан кини биһиэхэ журналистарга эрэ буолбакка, киниэхэ бүтүн улуус дьоно кытта сүбэлэтэ кэлээччилэр. Ким кинигэ таһаарыанчы, ким бу эдэр поэзия, эдэр дьоннор поэзия эйгэтигэр киирээччилэр хайаан да Русланы кытта кэлэн сүбэлэһэн, көмөтүн туһанан барааччылар. Дьэ уонна бу кини олох туһунан туох анаалардаах буолар этэ, Аида Власьевна, олох диэн күндү, кэрэни кэрэхсээҥ диэн өйдөбүлү ааҕааччыга тиэрдэр ис хоһоонноох бэйиэт буоллаҕа дии. Эн санааҥ? Манна була бу анал диэн хоһоону мин наһаа сөбүлээтим бу кинигэтиттэн. Холобура атын үрдүк хоһоонноно диэн кинигэҕэ баар. Анал диэҥҥэ барыта барыга кэрэни булларар кыраҕы харахтаан, кыраттан даҕаны эймэнэр уйаҕас дууһалаан, туох күүһэ эҥинэ дорҕоону дьүөрэлээн тиһэргэ, уран тыл оһуорун аттаран ыллыырга күһэйдэ. Туох дьиибэ, сүрэх-быар иэйиитин ситэри силиктээн, сурукка-бичиккэ түһэрэр аналы сүктэрдэ диэн. Ити үлэтин туһунан эттэххэ итинник. Дьэ ити үлэтигэр таптала кини олохтон барыар диэри кинини кытта бииргэ сылдьар этэ. Олох редакциятыгар күннэтэ киирэн редакция үлэтин билсэ турар этэ диэн истиҥник ахтан аһарбытыҥ дии Күннэ Васильевна. Оннук кини бу олох өлүөн болохтон барыан аҕай иннэ биһиэхэ кэлэ сылдьыбыта, онно чэйдии олордохпутуна тоҕо эрэ эппитэ киһини өллөҕүнэ сыаналыыллар тоҕо эрэ оннук баар диэбитэ. Бэйиэт эмиэ оннук курдук диэбитэ. Онон мин эһиэхэ олус эрэнэбин. Биһи мин бу олохтон да бардахпына эһиги мин айар үлэбин сырдата, кэпсии, ипсии сылдьаарын диэн тоҕо эрэ дьиктибати киник этэн аһарбыта. Хайда эрэ таайбыт курдук эппит эбитти. Дьикти. Дьэ, бука бу билигин көмүс күһүҥҥэ кини хайаан даҕаны көмүс дуол туһунан бэйэтин тыыннаах, ичигэс эйгэлээх хоһооннорун таһаарбыт буолуох этэ. Хайдах сыһыаннаһар этэй айылҕаҕа, кэрэни көрдөҕүнэ бука остуолугар түһэн суруйан барар буолуохтаах. Кини остуолугар түһэн суруйан барар этэ. Аха, ону буоллаҕына холобура кини айылҕаҕа наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Биһиги наһаа үчүгэй паркалаахпыт Бэдьистээххэ. Ол паркаҕа баран наһаа өр туох айылҕаҕа сылдьааччы. Оттон айылҕаттан күүс-уох ылара буолуо, иэйии ылара буолуо уонна бэйэтин айар үлэтигэр туохтаатаҕа дии. Саҥаттан санаалары Саҥа санаалары иэйбит буолуохтаах, саҥа арыйыылары ылбыт буолуохтаах. Онтон хоһоонугар барыта тистэҕэ дьон тугайын оһуор оһуор ойуу курдук хоһооннорун тылларыгар ол барыта көстөр айылҕаҕа айылҕаҕа анаабыт хоһоонноругар. Бука сырдык тыыннааҕыттан олохтон арахсыбыта буолуо. Бу онтон тахха элбэх кинигэ тапталы кэрэни иэйбит бэйиэт быһыытынан. Онтон биһиги библиотека өттүттэн этэр буоллахха, үйэтитиигэ диэн дибатта биһиги буоллаҕына библиографическай указателин бэлэмнии сылдьабыт сөп. Ол курдук оттон бу кинигэлэрэ уонна оттон бэчээттэммит ыстатыйалара баһаамнар буоллаҕа дибатта. Ол ону барытын түмэммит электроннай вариана баар сөп. Онон ити хомойуох иһин били тыыннааҕар кума бумажный кумаахы варианын киниэхэ көрдөрбөтөхпүт. Ол гынан баран оттон оҥоруохпут буоллаҕа дии. Уонна оттон баҕаһына баҕаһына быһыытынан этэр буоллахха, инникитин бу таптал күнүгэр дуу, эбэтэр дьиэ кэргэн күнүгэр дуу бу маннык Руслан Николаевич хоһооннорун ааҕыыны тэрийии уонна оттон кини аатынан куонкурсу даҕаны тэрийэн ыытыахха сөп буоллаҕа дьэ. Оннук. Дьонун бу кэрэ киһи тылын ардан чахчы даҕаны дьоҥҥо кэрэни, үйэлээҕи үйэтиппит үтүөкэннээх Биһиги бүгүн бу ахтан-санаан ааһар киһибит хоһоон суһумугар сууламмыт Руслан Николаевич Платонов сырдык аата өрүү кини хоһоонноругар уонна ырыа буолбут дьэрэкээн айымньыларыгар тыыннаах. Киһи барахсан бу олоххо бэйэтин кэнниттэн үйэлээҕи кэрэни хаалларбыт буоллаҕына, аата соччоннон дорҕоонноохтук ааттанар. Кини аата бу күһүҥҥү сэбирдэх курдук сир ньууругар кистэнэн хаалбакка, Саҥа сарыалы көрсө өссө саҥа дорҕооннонон, өссө саҥа хоһоон суһумугар ырыа буолан көччүйэн истээччигэ уйан дууһатыгар уйаланар. Оччоҕо дууһа уран утахтарын уһугуннарар кыах үөскүүр. Бу орто дойдуга киһи барахсан бэйэтин кэнниттэн үтүөнү, үөлээҕи хаалларарга ананан кэлэр эбит. Ылан көрөр эбит буоллахха, бу олоххо учуутал үөрэппит оҕолорунан, худуоһунньук суруйбут хартыынатынан оттон суруйааччы эбэтэр бэйиэт бэйэтин кэнниттэн хаалларбыт айымньыларынан аата дохсуннук дорҕоонноохтук ааттанар. Бүгүн биһиги кэрэни кэрэхсээн көрбүт таптал имэҥин истээччигэ, ааҕааччыга, көрөөччүгэ иҥэрбит кэрэ киһи Руслан Николаевич Платонов туһунан үтүө тылынан ахтан санаан ааһабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Руслан Николаевич Платоновы кытта алтыспыт биир идэлээхтэрэ, биир эйгэҕэ сылдьар үтүөкэн дьоно уонна оччолорго үлэ күүһэ хаһыатыгар бииргэ үлэлээбит, эн-мин дэсиһэн күн бүгүнүгэр диэри кинини үтүө тылынан ахтар биһиги студиябыт ыалдьыта Елена Александровна Пономарева кэлэн олорор. Дорообо. Дорообо. Үлэ күүһэ хаһыат редакциятыгар өр сылларга редакцияны холбуйааччы, эрэдээктэри холбуйааччы быһыытынан үлээбиккин билэбит, эйиэхэ сүгүрүйэбит. Бэчээт бэтэрээнэ, суруналыыс уонна Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо буоларгынан киэн туттабыт, Елена Александровна. Биһиги студиябытыгар Айталина Николаевна Олесова Горнай улууһун Сыккыс литэрэтиирэ түмсүүтүн 2015 сылтан салайааччыта кэлэн олорор. Дорообо. Уонна Нина Семеновна Сутакова Сыттык Сыккыс литература түмсүүтүн кыттыылааҕа Үлэ күүһэ хаһыат кэриспэдьиэнэ. Бүгүн дьэ күһүҥҥү бу көмүс күҥҥэ биһиги үтүө киһи туһунан аахтарбыт бэйэтэ туспа ис суолталаах. Дьэ оччолорго үлэ күүһүгэр хайдах этэй? Бастаан эн кинини хайдах билсибиккиний? Ити хаһыс сылларга этэй? Оччолорго дьэ үлэлиир кэмнэргиттэн Руслан Николаевич туһунан ахтан санаан аһыахха. Үтүө күнүнэн 1988 сыллаахха биһи улууспутугар улахан үөрүүлээх ааҕааччыларбытыгар уонна олохтоохторугар үлэ күүһэ хаһыаппыт түөрт балаһанан тахсар буолбута. Ол кэмҥэ миигин бу отделга үлэлииргэ улуустаах үлэ күүһэ хаһыакка мин үлэһит быһыытынан киирбитим. Руслан Николаевич оччолорго эппиэттиир секретарынан үлэлиирэ. Онон Руслан Николаевиһы кытары мин 2 20 сылга дылы бииргэ үлэлээн, алтыһан, эн-мин дэсиһэн, үлэ күүһэ хаһыат үрдүк уонна ааҕааччылар сөбүлээн таптыыр хаһыаттара элбэх ааҕааччылардаах уонна үлэтинэн-хамнаһынан республикаҕа биллэр биир редакция коллективыгар үлэлээбиппит. Елена Александровна кини үлэтигэр хайдах сыһыаннаһар этэй? Тылга сыһыана, редакцияҕа, хаһыакка, ааҕааччыга сыһыана хайдах этэй? Руслан Николаевич сүрдээх суруксут. Кини нууччалыы да, сахалыы да тылга таба суруйар уонна саҥарар, ону кытта кини сурукка сүрдээх ирдэбиллээх этэ. Онон көрөн биһи редакторбыт Василий Ильич кинини 2003 сылтан сурук отделын салаатын уонна бу корректор быһыытынан анаабыта. Оччолорго кини хас биирдии тылы саха тыла сайдарын туһугар хас биирдии киһи төрөөбүт тылын имэҥин билэригэр общественнай корреспонденнары кытта утумнаахтык уонна эдэр оҕолорго биһиэхэ оччо государственный университет факультетыттан практикалана кэлэр уонна эдэр үлэһиттэр кэлиилэригэр олох наставник быһыытынан үлэлээбитэ. Кини ти кыһыл дипломнаах үөрэҕин түмүктээбит эбиттии уонна киһи да быһыытынан дириҥ билиилээх, көрүүлээх киһи диэн ити дьэ хаачыстыбаларын бука бу сыккыс литература түмсүүтүгэр бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ ити туһунан бииргэ алтыһан, айан-тутан кэлбит суолгутун истиэхпитин баҕарабыт, баһаалыста. Руслан Николаевиһы кытта мин 2009 сыллаахха бу литературнай түмсүүгэ кэлэрбэр билсибитим, кэлэн баран. Ити инниттэн даҕаны кини Үлэ күүһэ хаһыат корреспондена, корректора уонна журналист буоларын быһыытынан үөттэ-хамнаһа улууска, нэһилиэнньэ киэҥник биллэрэ. Ити кэмтэн ыла Руслан Николаевы кытта биһи алтыспыппыт номнуо 16 сыл охсубут. Руслан Николаевич 1983 сыллаахха Үлэ күүһэ хаһыат редакциятыгар үлэлии сылдьар кэмигэр Үлэ күүһэ хаһыат главнай редактора Юрий Харитонович Смолин көҕүлээһининэн биһиги Сыккыс литературнай түмсүүбүт тэриллибитэ. Дьэ итиннэ кини бэйиэт айар киһи быһыытынан псевдоним иин курдук аат токкуйдамматах эбит. Ити туһунан туох эмит санаалаах этэ дуо бэйэтэ? Ити туһунан кини хаһан да тугу да эппэт этэ. Псевдоним диэн олох бэйэтигэр хаһан даҕаны иҥэриммэтэҕэ. Дьикти эбит. Бэйэтин аатынан куруук. Дьэти уонтан тахса кинигэ ааптара бүгүн биһи студиябыт остуола хаһаҥытааҕар даҕаны баай, айымньылаах, киэҥ ис хоһоонноох кинигэннэн туолан ытар. Көрүөх холус үчүгэй. Өссө күннүк уурастыыра этэн турар ээ. Бу хоһоон диэн үрүҥ көмүс, оттон ырыа буолбут хоһоон кыһыл көмүскэ тэҥнээх диэн. Руслан Николаевич Платонов ырыатын бу олоҕуттан барыах тыыннаах эрдэҕинэ бүтэһик хоһоонугар ырыа тахсыбыт эбит дии. Дьэ, Нина Семеновна, дьикти ити ырыаны толорор дьылҕа эйиэхэ тиксибит. Ити устуоруйата хайдах этэй? Үтүө күнүнэн радио истээччилэрэ, сахабыт дьоно эһэргэтэ, бу айар кутта дьоммут-сэргэбит. Чахчы даҕаны бүгүн историяҕа хаалар бэлиэ күн буолар. Онон мин бу орто дойдуга наһаа сүгүрүйэбин, махтанабын маннык улахан киһини кытта алтыспыппыттан. Онон итиэн это аһардыбытын курдук бүтэһик ырыатын миэхэ ана, анан бүтэһик ырыата миэхэ ананан ити ырыаны бу олох аҕыйах ый иһинэн оттон бу сүрэхтээтибит бу балаҕан ыйыгар эрэ сүрэхтэммитэ ити ырыа матыыба биһиги олох саха дьоно бары билэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ элбэх ырыа ааптара Раиса Захарова киэн туттар ырыаһыппытыттан кини ырыата ырыатын Төһөлөөх оттон бу дьоҥҥо-сэргэҕэ кини дьон-сэргэ сүрэҕэр иҥэрбитэ буолуой. Ол курдук бу Данил Данилович миэхэ Санников. Санников эппитэ. Мин буоллаҕына бу Руслан Николаевич хоһоонун ылбытым ыраатта 20 сыл диэн. 20 сыл анараа өттүгэр бу хоһоон киниэхэ тиксибит. Данил Санниковка. Данил Санниковка. Сүүрбэ сылы быһа бу ырыа киниэхэ сыппыт. Ылламмакка. Ылламмакка. Дьикти. Киирбэккэ. Хайда эрэ киирбэккэ ситэтэ суох диэн хайдары сыппыт. Онтон этэрэ Данил Данилович дьэ ситтэ биһи бэрдьистээхпит дьэ сандаарда өссө тубуста диэн онон дьэ бу ырыа сүрэхтэннэ матыыба таҕыста онон дьэ эн ыллыыргар мин хайыбын диэн көрдөһөбүн көрдөһөбүн диэн биэрэн олох олус дьоллонон олоробун дьэ ити курдук күндү доҕоттор ырыа барахсан эмиэ киһи курдук дьылҕалаах кини аата ааттанар көччүө көтөр кэмэ кэрдииһэ бу тиийэн кэлбит. Онон бүгүн биһиги аһаҕас эпииргэ Руслан Николаевич Платонов тылларыгар, Данил Санников матыыбыгар бырыаны истиэҕиҥ Нина Семеновна бүгүн биһиэхэ бүгүн ыллаан иһитиннэрэргэр көрдөһөбүт. Сүтэн маттабыт Чуумпуга кустарар киэһэҥи сэлиэнньэ дьарбайа ыҥырар олох таптал киинэ буолбут бэйэтинэн киэн тутта уот оҕуруо тырымынан бэрдьигэстээх сандарар. Иһирэх иэйини сүрэххэ сөҥөрө ырахтан сандара сэлиэнньэ киэркэйэр олох таптал киинэ буолбут бэйэтинэн киэн тутта уот оҕуруо тырымынан бэрдьигэстээх сандарар. Салгыммыт ыраһыан астына тыныахха бу тиҥи киэһэни ырыаҕа ыллыахха олох. буолбут бэйэтинэн киэн тутта уот оҕуруо тырымынан бэрдьигэстээх сандарар уот оҕуруо тырымынан бэйэтинэн киэн тутта уот оҕуруо тырымынан бэрдьигэстээх сандарар бэрдьигэстээх сандарар Махтанабыт эйигин. Кырдьык ити ырыа тылларыгар баар эбит дии. Уот оҕуруоннан сандаарар. Ылланар кэмин чахчы кэтэспит ырыа эбит дии. Билигин бэрдьигэстээххит сандаарына хан турдаҕа дии. Олох сандааран турар. Тупсан, киэркэйэн, сылтан сыл наһаа үчүгэй. Хайда эрэ бу кэлиҥҥи сылтан ол инниктэн да буоллаҕа дебат да дии дьоммут сэргэбит оттон бу биһи олохпут тупсарын туһугар эдэр ыччат наһаа үчүгэй условияҕа үлэлиирин хамсыырын туһугар оттон үлэлээн хамсаан кэллэхтэрэ дии онтон билигин өссө сандааран өссө тупсан билигин олох киһи үлэлээн ыллыан туойуон баҕарар кэмэ. Дьэ, ити курдук бэйэтин кэмигэр бу төрүт сири таптыырга, сиргэ дойдуга бэриниилээх буолууга бэйиэт Руслан Николаевич Платонов суруйан хаалларбыт тыллара билигин көмүскэ тэҥнэнэн ырыа буолан көччүйэ көттүлэр. Бирдьигэстээҕин кини сайдыытын тылынан, хоһоонунан, ырыаннан хоһуйбут кэрэ киһи. Ол да иһин Горнай улууһун Бирдьигэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо диэн ытык ааты ылбыта. Дьэ ити бука Бирдьигэстээҕин сайдыытын туһунан хаһыакка хоруйан, дьон суругун бэрийэн, улуус Бэрдьиэстээх айдыытыгар хитинэн эмиэ кылаатын киллэрдэҕэ дии. Ити туһунан. Руслан Николаевич сүрдээх ырытыылаах уонна хорутуулаах соҕустук суруйар этэ. Кини аҥардас бу бүгүҥҥү үлэнэн буолбакка, кэлэр кэскили кытары анаарар. Сүрдээх бэйэтэ тылга-өскө сыһыаннаах буолан, туох буолуохтааҕын бэйэтин интириэһиргиир общественнай корреспонденнары кытта сибээһи тутуһан, кинилэртэн элбэхтик сүбэлэтэр буолара. Кини хас биирдии биһиэхэ саҥа үлэһит эбэтэр буоллаҕына бу айар-тутар Хоһоону интириэһиргиир, кэпсээни сатаан кэпсииргэ биһиги эрдэттэн ыла былааннаах үлэни ыытар этибит. Ол курдук бу куруутун кини төрөөбүт тылга өскө сыһыаннаан, онно сөптөөх буоларыгар биһиги редакторбыт Василий Ильич киниэхэ улахан болҕомтотун ууран, аҥардас кини бу атын командировкаларга үлэлэргэ общественнай үлэнэн буолбакка бэйэтин интириэһиргииринэн үлэлииригэр услуобуйа тэрийбитэ. Дьэ кырдьык эһиги хаһыаккыт бу ыллыктаах санаатын өссө биир үтүө холобура оччотооҕу эһиги хаһыаккыт главнай редактора Баһылай Ильич Алексеев ити дьиэ кэргэн эрэ буолбакка суруналыыс династиятын салҕаан кини кыыһа Күннэй Васильевна Алексеева билигин ити хаһыаты аһылайар. Итинтэн да көрдөххө, бу хаһыакка ыллыктаахтык, айымньылаахтык үлэлээбит дьон кэлэн ааспыт олоҕу туойбут диэн этиэххэ сөп. Кини биир хоһоонугар этэн турардаах айар үлэ тардыылаах, тылын аардыыр баҕалаах, оннук буолан дьэ хоһоон илбис талаан аргыстаах. Дьэ, сыккыска бука ити туһунан элбэхтэ кэпсэппит, дьүүллэспит буолуохтааххыт. Саҥа бэйэттэргэ сүбэ, соргу буолар. Баһылыс Айталина. Атын биллэн турар Руслан Николаевич курдук тыл үөрэхтээҕэ, тыл маастара киһи биһи түмсүүгэ баара түмсүүнү үрдүк суолталыыра уонна таһымныыра. Туох баар айымньыларбыт барыта кини сытыы бөрүөтүн иһинэн ааспыттара. Ол курдук хас биирдии саҥа кэлбит суруйааччыга кини бэйэтин сүбэтин-аматын биэрэн, ардыгар критикэлээн да ылар түгэннэрдээҕэ. Ити курдук түмсүүгэ кэлбит дьонуттан кини бу поэзия эйгэтигэр угуйбут киһинэн буолар буоллаҕа дии. Ол курдук. Онтон эн бэйэҕэр Нина Семеновна кинини бу айар үлэҥ тахсыытыгар, хоһоонун аардыыргар суолтатын тула тугу этиэххиний? Руслан Николаевич мин буолаатын кинини аан бастаан оттон бу сыккыс литературнай түмсүүгэ сылдьыахпыттан билэр буоллаҕым дии. Улахан киһи диэн сыаналыыр этим суруйар эйгэҕэ. Онтон кэлин буоллаҕына бу редакцияҕа кэрэспэндиэнинэн үлэлиирбэр кини мин кэллиэгэм курдук улахан өссө убаастабыл өссө улааппыта. Тоҕо диэтэр оттон бу хаһыакка үлэлиир олус эппиэтинэстээх. Уоннаттан чахчы даҕаны бу тылы бу наардыыр, сааһылаан суруйар, үлэҕэ оттон бу маннык олус улахан миэхэ көмөлөөх. Уоннаттан бу бу орто дойдуттан барыыллаттан мин кини кини миэхэ олох көмөлөһөн улахан олох махталым улахан. Дьэ ити курдук киһи барахсан бу орто дойдуттан барыар диэри бэйэтин таптыыр идэтигэр, дьонугар-сэргэтигэр, кинигэтигэр, хоһоонноругар олус болҕомтолоохтук сыһыаннаһан бу үйэлээх хоһооннору, айымньылары хаалларан барбыт эбит. Руслан Николаевич Платонов баара буоллар бу күннэргэ көмүс күөнүн хайаан даҕаны туойан, ырыа гынан көччүтэ көтүтүө этибит диэн бүгүн биһиги хатылаан этэбит. Тоҕо диэтэххэ, хоһоон үрүҥ көмүс, оттон ырыа буолбут хоһоон кыһыл көмүскэ тэҥнээх. Киһи быһыытынан кэрэ киһи, дэгиттэр айымньылаах үлэһит Руслан Николаевич Платонов хоһоон суһумун туһунан кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит. Сүрэх дьиҥнээх кэрэтин көрдөхпүнэ тиллэбин, нуус олохпун умнаммын эмиэ өрө көтөбүн. Ити курдук кэрэни өйдөөн көрөн үйэлээх тиһиктээх үлэҕэ тиспит Руслан Николаевич Платонов бүгүн биһиги кини туһунан сиһилии үтүө тылынан ахтыллар кэрэ киһибит буолар. Бүгүн кинини кытта алтыһан ааспыт хоһоон суһумугар бииргэ куустаран олох кэрэтин туойбут кэрэ кыргыттары Руслан Николаевич өрө туппут далбардарын студиябытыгар ыҥырдыбыт. Этэн харбыппыт курдук күнү курастыырап хоһоон барахсан үрүҥ көмүс, оттон ырыа буолбут хоһоон кыһыл көмүскэ тэҥнээх диэн эппитин курдук, бүгүн кини ырыатын ыллаатыбыт, оттон бу түһүмэххэ Руслан Платонов хоһооннорун дьэ эһиги айар куттаах кыргыттар эмиэ ааҕан кини туһунан ахтан санаан аһыахпыт. Биһиги студиябытыгар Маргарита Иванова, Дайар Суһум, Хоһоон Суһума телевидение барылын ааптара уонна ыытааччыта Руслан Николаевич Платоновы кытта алтыспыт кэрэ далбар. Үтүөки күнүнэн. Бу бырайыак эрэдээктэрэ республика үөрэҕириитин, телевидение уонна араадьыйа эйгэтин туйгуна Саргылана Лебедева бүгүн бу бырайыак эрэдээктэрин быһыытынан хоһоон суһумун тула эмиэ кэпсэтиигэ Руслан Николаевич кэрэттин кэпсиэҕэ дорообо. Үтүө күннэр. Уонна Мария Андреева Россия суруйааччытын сойууһун чилиэнэ, Маҕарас орто оскуолатын педагог-библиотекэрэ, хоһоон суһумун бастакы, иккис түһүмэхтэрин кыттыылааҕа. Үтүө күннэн. Дьэ, хоһоон суһума чахчы даҕаны бу тыа иһигэр олорор, айар, тутар, хоһоону кэрэни өрө тутар дьону киэҥ эйгэҕэ таһаарар бэттээхэй барыл. Ааптар быһыытынан, дьэ, Маргарита Ивановна, хайдах эн Бу бырайыагы саҕалаабыккыный Руслан Платонов эн түһүлгэҕэр хайдах киирбитэй? Махтал. Биһиги бу иккис түһүлгэбит былырыыҥҥыттан атыннык барбыта. Холобура буолна былырыын биһиги дьону ыҥыран ылбыт буоллахпытына, быйыл буолбукка кастинг нөҥүө кытыннарбыппыт. Онно дьүүллүүр сүбэ таптал туһунан биир хоһоону ыыппыттарын дьэ көрөн-истэн бараннар икки түһүмэҕинэн сыаналаабыттара. Бастакы түһүмэххэ биэс киһи тута ааһан хаалбыта. Онтон иккис түһүмэххэ түөрт киһини эбии талыы буолбута. Элбэх куолаһы ылбыт дьоннортон. Аха, онно буолна биһиги бу үөрөхпүт иһин Платонов Руслан Николаевич бастакы көрүүгэ кини биэс куолаһы ылан тута ааспыта. Дьэ ити дьүүллүүр сүбэҕэ тылга сыһыаннаах дьон олордохтор Оннук оннук аха холобура ти бастакы түһүлгэбитигэр кыттыбыт Яна Байгожаева, Николай Васильев Харьялаах уола, Сайя, Мария Алексеева Арылы Дуйдаах, Яна Байгожаева курдук ити улахан сүбэ үлэлээбитэ бастакы түһүмэххэ. Онтон иккис түһүмэххэ бу биһиги редакторбыт Саргылана Семеновна Лебедева уонна ким Лена Петровна Керемясова продюсербыт эбии көрөннөр наһаа үчүгдүк эмиэ оруобуна ханаалары түбэһэн түөт киһини талан ылбыттара. Дьэ, олор ортолоругар кини баар этэ. Дьэ, кини баар. Ону буолна мин киниэхэ эрийэбин. Хас биирдии киһиэхэ эрийдэҕим дии, эҕэрдэлээн. Ону дьэ эрийбиппэр буоллаҕына соһуйда, отой соһуччу үөрүү диэтэ. Уонна кэлин эмиэ ону хаста да хатылаабыта. Уонна хайыыгыный, хайдаххыный дьэ сааһым мин тон саастаах киһибин эгин диэтэ. Ону мин толло санаатым. Дьэ, Руслан Николаевич үчүгэйдик толкуйдаа уонна буоллаҕына туох кыттабын диэтиҥ даҕаны кыттаҕын. Хайдах да түгэҥҥэ төттөрү барбаккын, аккаастаммаккын диэтим сөп. Ону буоллаҕына токуйда өссө диэтим. Онтон нөҥүө күн эрийэбин, ону Руслан Николаевич барахсан этэр. Ээ, кыттан бөҕө буоллаҕа дии. Уонна хаһан диэбитэ. Дьэ уонна хаһан диэн ити тыл Тобурукоптан кэлбитин билэбит кини хоһооннорун эмиэ олус сөбүлээн ааҕар эбит дии. Элбэх бэйиэттэри киэн туттар дьонун анкетаҕа суруйбутун билэтэн ааспытыҥ дии. Аха. Сөп ону буллаана туох диэн били дьэ барыларыгар анкета толторобун, ону Хотугу Улус Чолбон сурунаалларга, Эдэр коммунистка Сахаадаҕа дьэ бэчээттэммит аҕай эбит уонна суруйан хеттуону сылларга саамай таһаарыылаахтык айбытым диэн. Ол хеттуону сылларга кини поэзияҕа киирбит эбит. Уонна дьэ буоллаҕына бу наһаа мааны күтүөт эбит диэн мин санаатым. Кини үлэ күүһэ хаһыакка түрдүн түөрт сыл үлэлээбит уонна бастакы кинигэлэрэ бу үлэ күүһэ хаһыат өйөбүлүнэн тахсыбыт. Ол үчүгэй баадык анкетаҕа үлэ күүһэ хаһыат библиотечкатыгар диэбит һэп. Онно алта кинигэтэ тахсыбыт. Онтон Сайдам издательствоҕа түөрт кинигэтэ тахсыбыт. Онтон бүтэһигэр айарга икки кинигэтэ тахсан бу сүүрбэ үс, 24 сылларга бу олоҕун тиһэх сыллара буоллаҕа дии. Онтон буолна бу барар сылыгар буона биһиэхэ тиийэн кэлэр. Ол курдук кини бу поэзияны өрө тутан олоҕун былаһын тухары биирдэ даҕаны маннык анньан кэбиспэккэ, тохтоон кэбиспэккэ айбыт туппут эбит. Ону биһиги сүбэбит бүтэһигэр сыаналаан уран тыл хараанньыта диэн ааты иҥэрбитэ. Онон биһиги ону билигин хайдары мин долгуйа саныыбын. Уонна аха уонна буоллаҕына туох диэн били анкетаҕа эһиги олоххут олоххутун дьоҥҥо бэйэҕит санааҕытын тиэрдэр гына түөрт биэс чэ кылгас субурҕа хоһоонно субурҕалаах хоһоонно ыытыҥ диэҥҥэ кини маннык хоһоону ыыппыта. Бэрт кылгас кэмҥэ да буоллун Бар дьонум санаатын оонньото, хоһоонум суһумун дьүкээбилим уотунуу биир кэм тэнийдэр тэнийэ, хараҥа халлааны сырдата уһуннун диэн. Чахчы да иччилээх тыллар. Аха, бэйэтэ даҕаны бу хубуллан кэлбит туох дьэ бу билигин эмиэ уста туттун диэн. Дьити хоһоон суһумугар кэлэригэр редактор быһыытынан Саргылана эн кини хоһооннорун Кимнээх табан ааҕыахтарын сөп диэн кыраҕатык көрбүккүнүй? Хайдах тахсыбытай кини айымньылара төһө тыыннанан, иччилэнэн бу өрө көтөн тахсыбыттарай ааҕа сэпииргэ? Чэ, бастатан туран бу иккис хоһоон суһумугар Руслан Николаевич кэлэн бэйиэт быһыытынан үрдээх интэриэһинэйдик уонна бэйэтин толору арыйан кыттыбыта. Ол гынан баран кини хоһоонун бэйэтэ элбэхтик аахпатаҕа. Бу эмиэ биир интэриэһинэй ураты көстүү этэ. Ол курдук бу Маргарита Ивановналаах артыыстары кэпсэтэннэр аан бастаан Мария Данилова, онтон Александра Сивцева уонна Иннокентий Луковцев кэлэннэр Руслан Николаевич хоһооннорун бу дьоҥҥо-сэргэҕэ үрдээх иэйиилээхтик бу дириҥ ис номоҕун арыйаннар билиһиннэрэн тураллар. Дьити артыыс ааҕара диэн эмиэ туспа айымньы. Ити бырайыакка кыттыбыт народный артыыс Дмитрий Артемьев бүгүн биһиги ааҕас эфирбитигэр быһа холбонор. Үтүө күнүнэн, Дмитрий. Истэҕин? Үтүө күнүнэн, үтүө Дорообо. күнүнэн. Дьэ, Руслан Николаевич Истэбин. Платоновы кытта алтыспыт кэмнэргэр эйиэхэ ханнык туох санаалар, ханнык туох иэйиилэр бу бүгүҥҥү биэриигэ тыллан тахсан норуокка иһиллиэхтэрин баҕараҕын кэпсииргэр көрдөһөбүт. Мин Руслан Николаевичтын бу НВК Саха хоһоон суһума диэн бырайыакка билсибитим. Бу хоһоон суһума бырайыакка араас идэлээх уонна араас саастаах дьоннор кыттыбыттара. Ону кини хоһооннорун элбэх артистар аахпыттара уонна холобура бу кини ыалдьыбыт курдук биллибэт этэ кини. Түөрт нэдиэлэни быһа куруук хоһоон ааҕыахта буолар буллаачы. Онно холобура бу маны НВК Саха холобура бу айар киһи норуокка сыһыана, бэйэтэ дьоннорго сыһыана, эдэрдэргэ, кырдьаҕастарга бу биэриигэ хаалан хаалбыта үйэлээх. Онон мин наһаа махтанабын бу хоһоон суһума бырайыакка. Киһини элбэх сыл буолбакка, хороҕор биирдэ да көрөн бараҥҥын бу киһи сырдык киһи. Хайда эрэ киһи ылынар дьону диэн туспа баар буолааччылар. Уонна хоһоон абылаҥар ылларбыт киһи диэн куруук айар турукка сылдьар киһи буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына мин кинини олус ытыктыы көрбүтүм уонна элбэххэ үөрэммитим. Өссө төгүл этэбин, киһини элбэх сыл буолбакка, ороҕор аҕыйахтык даҕаны көрөн бараҥҥын киһи дойдутугар, дьонноругар сыһыаныгар, айымньыга сыһыаныгар, айар үлэтигэр сыһыанын киһи өйдүүр. Онон өссө төгүл мин дьылҕабар махтанабын Руслан Николаевичтыын бу хоһоон суһума диэн передачаҕа кыттыбыппыттан Махтанабыт. киһи буоллаҕа дии. Ол курдук кэлэр этэ уонна били бары бэлэмнэнэбит, долгуйабыт, дибилин ойусу сүөрэтэбит, хайыыбыт. Кини холку баайы майгылаах этэ. Куруук уонна хайдар биле кинини кытта кэпсэттэххинэ кыдьаас киһи курдук буотах этэ. Тэҥ саассыылаах курдук хайдах эрэ. Чөчүгэй. Ол курдук истиҥ уонна сырдык киһи. Олус үчүгэй. Дмитрий Артемьевка биһиги махтанабыт. Кырдьык ити кыттан хоһоон суһумун бу ис барылын уонна киһи быһыытынан манна аҥардас айар үлэһит эрэ буолбакка киһи быһыытынан өрүттэрин эмиэ бэлиэтии көрүөххэ сөп диэн этэр. Эмиэ бу итинник санааҕа кэлбитиҥ булуо Мария эн бастакы, иккис түһүмэххэ кыттан тураҕын дии. Дьэ Руслан Николаевич бу Горнай улууһугар сыккыска даҕаны эдэрдэргэ күүс-көмө сүбэ буолбут киһи бэйэҥ санааҕын үллэһин эрэ. Оттон мин аан бастакыбын бу хадэ билсииппин кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Мин Руслан Николаевичтын иккитин дьуҥаһытта сыллаахха билсибитим хэп. Кини онно буоллаҕына биһиги бу Горнай ыччата Дьүрүскэн диэн түмсүүлээхпит литературнай ол онно Куйаар кыымнара диэн кинигэбит тахсыбыта. Ол онно кини кэлбитэ, ыалдьыт быһыытынан ыҥырбыппыт кинини онно кэлэн мин аан бастакыбын онно кинини билсибитим хэп. Онон билсиһээт даҕаны биһи тутатына уопсай тыл булбуппут Руслан Николаевичтыын олох үөрэ-көтө наһаа үчүгэй күлүм үөрэн аллайан кэлбитэ. Оо, эдэрдэр, эдэрдэр барахсаттар наһаа үчүгэйдэргит диэн биһигин тутатына онно бэйэтигэр били сыһыарбыта. Дьэ ол кэмтэн ыла мин Руслан Николаевичтыын ханнык тэрээһиннэргэ буоллун, куруутун ханна эбит көрүстэхпитинэ мэлдьи олох кэпсэтэр этибит, наар илии тутуһан дорооболоһор этэ. Туох диэн сүбэлиир Биһиэхэ буоллаҕына тобу эдэрдэр кытаатыҥ иннигит хоту баран иһиҥ диэччи, олох туохтан да толлумаҥ, билигин үлэлээбэтэххитинэ кэнники ыарахан буолуо диэччи. Аха, онуттан наар куруук алҕыы уонна сүбэ-ама буола сылдьааччы. Дьити курдук хоһоон суһумугар сууламмыт кэрэ киһи хоһоонноруттан бүгүн эһиги бу хоһоон суһума бырайыак ааптардара, ыытааччыта, кыттааччыта буоларгытынан дьэ иһитиннэрэн кэрэхсээн истэн аһыаҕыҥ, баһаалыста. Тэмэлдьигэн дьиҥкир кынатыныы, ирим-дьирим оонньуур итии салгын, балык сэмсээн талаанныра оонньуур күн күлүмэ ууттан тэйэр чаҕыл. Тулам күөх айылҕа, бу күөх сирэм эн бааргыттан ордук тупсар курдук, күөл үрдүгэр нусхалдьыйбыт хатыҥ чараас күлүгүнэн кууһар курдук. Дьээбэлэниэх санааҕын туттунан, чоҕулуччу көрбүт харахтарыҥ субу-субу күлэн тоҕо барыах, тырыбыныы арылыйар бэйэҥ. Тугу эрэ биттэммиттии тэппит, мөҕүл гынан ылбыт мин сүрэхпэр айар күүрээн кутаа уотун күөртээн саҥа ырыа матыыбын куталлар. Күөх халлаан күөх тыалын ыпсыһар саҕахтан Өлүөнэ эбэбит уулара суккуллар, тохтууру быстары билбэккэ үйэттэн үйэни уҥуордаан улуутук дэлэйдик кутулла. Күөх унаар кытылын кэҥэтэ тэнитэ Өлүөнэ эбэбит ууларын халытар, бытааран көрбөккө биир тэҥник тус хоту хотугу байҕалга дьулуһар, бэйэтин билинэн холкутук наҕыллык, кыахтаахтык модуннук көҥүллүк, кэм-кэрдии дьалхаанын айылҕа эндирин таһаҕас гыммакка көтөҕөн уһаарар. Эн үрдүк очуос таас тумулгар тахсааты, күннээҕи кыһалҕам түбүгүм умнуллар, сүргэбин көтөҕөр киэн туттуу иэйиитэ халлааҥҥа кыырайар ырыабар кыттыһар. Эдэр саас, эҥкилэ суох ыраас, кыыс кутуҥ сандаарар хараххар булбатах кэрэбин көрдүүбүн. Эдэр саас, күлүгэ суох ыраас, сулустуу тырымнас хараххар туолбатах ырабын булабын. Эдэр саас, кыыркаҕа суох ыраас иигиннэн сыдьаайар хараххар көрбөтөх күүппүппүн көрсөбүн. Эдэр саас, айыыта суох ыраас, тапталы көһүтэр хараххар дьол үөрүү кымнарын көрөбүн. Уонна түмүккэ мин буоллаҕына бу Руслан Николаевич миэхэ ватсапка уһурбут уһуруктарыттан ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Холобура маннык диир. Бэркэ уһуллубут эбиппит диэн бастакы биэрии кэнниттэн уруккулартан уруккуларга соччо тиийбэппит буолуо диэбитим хата тардыалаһа сытар эбиппит диэн үөрбүт аҕай этэ уонна монтажтыыр дьон бэркэ таҥмыттар бэйэм бу дьоҥҥо наһаа көрсүөх көстүөхпүн баҕарбатаҕым ол курдук дьэ ханаам хоту буолла диэн уонна дьэ көрдөҕүм үһү эдэрдэр маладьыастар режиссура да баар артыыстааһын да баар диэн үөрэн уонна дьэ оттон бырайыакка баҕа санаатынан эмиэ баҕа санаатын этэн суруйбута элбэх. Дьэ ити курдук ити бырайыакка биһиги кини бастыҥ бэйэт быһыытынан радио биэриибитигэр кыттарга анал сертификат туттарбыппыт. Ол эрэн Дьылҕа Хаан ити биэриини бэйэтин тыыннааҕар оҥорорго кыайан көҥүллээбэтэ. Бүгүн кини туһунан үтүө тылынан ахтан-санаан аастыбыт. Мин кинини билбэт этим, ол эрэн бүгүн ыраас, сырдык, нарын-нарын тыыннаах кэрэ мин харахпар аргыый аҕай арылынна. Ол эн, Руслан Николаевич Платонов. Кэрэ киһи аата үйэлэргэ тыыннаах.